Nizan khan Europa club level in elna sangber UEFA Champions League khelchun zom ni in league phase matchday sarina khel ania team in el samthum paruk zinga achan ve team som pariatin an match sarina an khelani heta hian Kazakhstan club tha Kairat Almaty le Belgium club tha Club Brugge in machona gol nga aluta minute samthum panina mikhwal team Club Brugge hian Alexander Stankovic mangin man ruai minute samthum pariatna Hans Vanaken mangin Club Brugge in goal an khung bela minute samsari palina Romeo Varman manga an goal thumna khungin minute samriat palina Brandon Mesele mangin an goal in an khung leya hun top don hai additional time minute samkwa panina a mual nei tu Kairat Almaty hian Adilet Sadibekov mangin goal khat an khung ve rama goldang lu bel talovin gol nga luna mecha hian Club Brugge hi goli gol khatin an chakani he mecha hian team pani in ball anin chantam hlei lutuk lova ma se Club Brugge khelin omzia anei zoka Almaty hian lawom an siam chua hlei thei lo lain Belgium club tha Club Brugge hi chuan tum som panga gol sop nain tum ru gol zona an peta gol tam zo khung thei tur khopin chance an siam chuak tamani Spanish club Villarreal in Ajax mikhwalin gol thum aluta he mecha hian minute samli pakwana mol nei tu Villarreal hian tani Oluwasi gol mangin ma an ruaya ma se second half avek hian Ajax chen an le thala minute samruk pakhana Oscar Gluck mangin an sipuran shoot hun top don hai minute samriat pakwana a Oliver Edvardsen mangin Ajax chen an khung bela goldang lu bel talovin mikhwal team Dutch club ro pui Ajax hian Villarreal muala gol ni gol khata chakin point thum an lo chuakani he mecha hian team pani in khela mu noma gol khung narem chang po an siam tam hle gol sat ringat po tum samthum pani lai omin gol zona tum som pakhat an peta goalkeeper pani ten save thatak tak an nei ani Greece club ro pui Olympiacos in sini fine an mikhwal German club Leverkusen an neya he mecha hian gol alun ma hle minute ni na Kostin ha mangin Olympiacos hian ma an ruaya first half additional time minute somli parukna a Medi Taremi mangin Olympiacos hian an gol ni na an khung leya second half a goldang lu bel talovin sini fine Olympiacos an chakani football a hian ball chang tam zo hun tha po nei tam zo kin nena an chang kher lauti he mecha hian kan muwa German club Leverkusen hian Olympiacos ball chan let aya tam changin mual nei tu hian an chu deuh ngar ani bera ma se Leverkusen hian hun tha an nei an khoral fai veka goal shot voi som panga an nei atangin chumruk goal zona pet ma sela Olympiacos goalkeeper an paltlang thei lovani Olympiacos hian voi ruk chau goal shot nain voi ni chau goal zona an peta goal zona an pet chun hi a goal ve chuwangin in khel chunga a pet jok Olympiacos hian point thum an lo chuak ta dai ani Danish club ro pui Copenhagen le an mikhwal Italian champion Napoli a chakjok omlovin goal khat ve khungin ani neto ka he mecha hian goal aluma minute samthum pangana a Copenhagen player Thomas Delaney an red card choin Danish club ro pui he minute samthum parukna atangin player tlem jokin an khelchun zom angai pha he minulak minute samthum pakwana Italian champion Napoli hian ma hruain Scottish midfielder Scott McTominay mangin goal an khunga first half Napoli hian sikhat fain ma hruai ma sela second half minute samsari panina Jordan Larsson mangin Copenhagen hin an sipuran suta goldang lu bel talovin chakjok omlovin an trinani he mecha hian Napoli hian an tamjok nuwa in khel an thunun zuala gol khung narem changpo an nei tam hle Copenhagen eroin voili chau goal shot an nei chungin targeta ball an pe thei zela an attack chuna an film hle Italian champion Napoli hian point thum hlo chuak thei tur khopin rem chang nei thama sela goal khat bak an khung thei lo tuarin point khata an lung oi atulta ani English club Tottenham in an mikhwal German club Borussia Dortmund nein point thum an hlo chuaka he mecha hian tu hnaya Spurs tana gol khung thei tak an team captain Christian Romero an minute som palina marhuaina gol khungin minute samthum pasarina English striker Dominic Solanke an Tottenham tana khung bela second half a goldang lu bel talovin Tottenham hian sini fain Dortmund hian neya point thum an hlo chuak he mecha hian Tottenham hian an khel tha a chakphu in an khel Borussia Dortmund hian an ngam meu lavani Portuguese club Sporting in an mani aya thazoka ngai PSG mikhwal chungin point thum an hlo chuaka he mecha hian first half a goal lu theilo nuin second half a po hun chan ve malama goal lu theilova ma se hun top don haya goal thum alu thung minute samsari palina Sporting hian Luis Suarez mangin ma an hruaya minute samsari pakwana PSG hian Kvaratskhelia mangin an sut vele Paris Cup hian chakin be seina an la nei fana
ma se minute samkwana Sporting Zok hian Luis Suarez mangboka khung belin goal dang alu bel talova goal ni goal khatin Sporting hian PSG hian neya Portuguese club hian point thum an lo chuak Champions League a champion lai PSG hian an dan pa nga in ball an changtam le pek leya goal shot po voi somni pani te meu an nei ma se Sporting hian an attack thiam leya PSG laka goal shot voi som lai nei in voili goal zone an pe thei boka Portuguese club hian PSG hi an khel thiam angreng hle PSG hian du than thei an nei china an player thaberber an tho chua puya heti chung hian Portugala point an sual chuak zo talo Norway club tha bodo in an mikhwal Manchester City an ne boka he mecha hian minute somni panina a bodo hian Kaspar Hawk mangin ma an ruaya he goal luna konga hian City defending a cheleya tu man goal khung tu Kaspar Hawk hi an chang lova atau goal chiang le minute somni palina bodo bok hian goal an khung bela City in goal an chua bel na konga hian an defender kum somni mi Max Alaini adem thei Max Alaini hian afim khur lo tuarin ati suala heta tanga bol kal zela hian chang tu nei lo Kaspar Hawk bokin bodo goal ni na akhungani he goal ludan chik zoka enphe chuan City player te retreat a cheleya Max Alaini an ati sual chu thuran lo ni ta sela City player dang te kha invent konga an che chak tok lawani heminu hian first half a goal dang alu bel lawa bodo hian sini fine man ruai second half a bodo bokin bultan thai minute somnga pariat na a Jens Peter Hawkin an goal thumna akhunga bodo hian sithum fai ma an hruai nu lok minute somruk na a Ryan Serkian penalty area pona tangin Manchester City tan an sipur asu then ma se minute somruk panina Rodri no chua ania the ball yellow card kaltlangin red card achoi Spanish midfielder hian minute khat potling lawa yellow card pani achoya afim khurlo tuarin no chua ani City hian in khel an thonun ti thei khopin bodo laka hian ball an changtama bodo ball chan le deuh tho an chang bodo ain goal shot po an nei tam jok daya ma se an defending thatlo an tuar thung City goalkeeper Donnarumma hian save thatak tak nei tel lo phei se chuan City hi hei ayana sa a mol pho thei an nia chubaka chuan bodo player te finishing that tok lo City hian an van nei pui tel bok heti chung hian bodo offside goal pani pomsak an ni lova City hian rin phak bakin bodo hi an ngam lawani City midfielder te kha an that cheleya an defender te an pui thalo tuan thak ati thei kha wang khan bodo in na takin an attack thei pha thina ni he mecha hian team pani ten goal khung tuma goal shot an neya goal zone pet big chumnga veve an neya City goalkeeperin a save tlem jok tak awang te po ati thei ome goal thum chua zoka City hi an tang ta sia point an hlo chuak zolo bodo hian tun main English club an ma chon to thina Arsenal te Tottenham te Manchester United te po an ma chon towa ma se an la chak ngai lo City an ne ta ka wang hian bodo hian English club European competition a an ne ma sak ber an tong ta ani Manchester City tan Rodri apoimo thina ma se liamna tak ator nu hian ngai a ori che lo ni in alanga Rodri chungchanga hian tu naya khel lo thar tak chu Rodri hi Manchester City team form thalai ti chetu ani em ti hi ani achan chu Rodri hian aliam adam nuwa City tana ain khelena ma saber English Premier League ka Sunderland an ma chon tum khan City in draw result an neya anuwa Chelsea le Brighton an draw zui le boka khami ma khan City hi azonin tumriat an chak Rodri tel lawa azona tumriat chak luang to kha Rodri an chhor ta chi a azonin tumthum draw an nei ngal panga anuwa Manchester United le bodo laka an plom zui bok FA Cup le Carabao Cup a chau Rodri telin City hi an chaka hei wang hian Rodri hi atlaniam ri ani e ti ngai dan atam pha le ain liam nat ma kha chuan Rodri telin an tlom du mang lawa Rodri hi an chakna hnar poimo atling thina ma se tu naya ero khatiang kha ani tari lo Erling Haaland hi ngai tu angai ani ta boka season kalmek Champions League ka match sari a khel to atangin match nga a goal khunga goal ruklai ani ting to ma se goal khung theilo na match pani Leverkusen le bodo laka an tlom ve tun season Champions League ka hian City tan Haaland hian goal khung lo chuan City hi an tlom ta zel ri ani Haaland hian Premier League ka po tu naya goal khung lei theilowa Premier League match a khel nung som pakhat atangin match ruka goal khunga ma se Premier League match a khel nung panga big atang chuan match khata chau goal khung chu po goal khat chawaniya Norway striker hi tun nai chu abil le tla thina
City point an chan tam pha ta hle Arsenal chak zo lo la ya team chak pui tu tur gol poimo khung tu tur ani lain ana atlin lei thei lova Premier League a po Arsenal nen ankar azim lei thei lo chu wangin Erling Haaland hi ain siam that atul hle ni zana in khel danga Inter Milan muala Arsenal an leng luta goalie alut he match a he minute somna Arsenal hian Gabriel Jesus mangin ma an suaya Inter Milan hian an defending save anti futok lo an tuar ma se minute som pariana Inter Milan hian Petar Susis mangin an sipuran sud velea hemi nu hian farsa fa vek minute som thum pakhat na a Arsenal in set piece an mangtang kaya Gabriel Jesus mangin an goal ni na an khung farsa fa Arsenal hian goal ni goal khatin ma an suaya second half a goal dang alu bel theilok lo ma se minute som ret palina a penalty area pona tangin class zetin Victor Gyökeresan Arsenal goal thumna akhunga Arsenal hi goal thum goal khatin Inter Milan khelmola hian an chaka point thum an hlo chuak Italia stadium ro pui berte jingami San Siro a in khela hian mual nei tu Inter Milan hian back three formation mangin Arsenal hian machona Arsenal ain Inter hian bolan chang tam hret ma se anin thlau lova anin khel tok angreng hle chan siam chua konga te goal zone a pet konga te pass accuracy percent thlengin anin thlau lo hleya hetiang kara hian goal ni margina Arsenal an chak theina chan ber pakhat chu finisher an nei that jok wangani Arsenal tana goal ni khungtu Gabriel Jesus hi kumsom ni pariat mi ania ani hian ACL liam atora wangin thlasom pakhat chung te meu in khel theilovin achola chumi hnuwa December thla khan lo kirin alo kirle hnuwa bul atan voi thumna Inter Milan laka hian atonga goal ni khungin team chak puitu ani Gabriel Jesus hian kumsan hi somni pathum hnuwa Champions League ka goal anei le masak berania heiba ka hian tun season a goal thum akhung tling vele tachia bok ani Arsenal hian season kalmek Champions League ka hian match sari an khel tlingta a heng match sari an khela hian chak 5 vekin anni chau hi tun season Champions League ka match an khel towa chak 5 vek om chhun an nia chuwangin Arsenal hian alo bera league face a hian te bula pakhanna emo pahnina emo amoran bok don ti achiang to Arsenal hian in elna an khel zong zong huamin azonin match som pahnih chung tlom lovin an kal tlong vele taboka nikum December ni ruka Aston Villa laka goal ni goal khata an tlom nu khan an tlom le tamia lo match som pahnih an khela tum som an chaka tum ni draw an nei tun season a Arsenal hian in elna sang sang an khel atangin match som thum palia tum som ni pasari nena an changa tum nga draw na yin tum ni chaban tlom English Premier League a tum ni an tlom ti lo chu in elna dang an khela tun thlengin an la tlom mia lova Champions League te FA Cup le Carabao Cup te an la tlom mia lo ti na ani UEFA Champions League ka club lo tling be Real Madrid in an mi khwal Monaco an dim lo hleya goal ru goal khatin an sop he match a hian minute nga na Kylian Mbappe an Real Madrid ma a hruai puya Mbappe an goal khung theinan Argentine rol thar Mastantuono an fakaphu Mastantuono hian ball fing tak pe chuakin Valverde apasa Valverde an Kylian Mbappe pe goal tur asiam sakani hemi nu minute somni parungna counter attack thala tuka tangin Vinicius Junior an chance siama Kylian Mbappe an amor bokin Real Madrid goal ni na akhung first half a goal dang lubel lovin Real Madrid hian sini fine man ruaya second half a Vinicius Junior alang sar zual le minute somnga pakhana Vini hian Franco Mastantuono pet goal tura siam saka Mastantuono hian thazetin a finish minute somnga pangana Vinicius Junior a cross ball atangin Monaco player thilo keraran anlama atilut pala on goal anei minute somruk pathumna Vinicius Junior hian minute somthum parungna Monaco lam hian ball anin pass film khurlo antuara Real Madrid in ball lak sakin Vinicius Junior an ball chan nuwa mingthatna na mangzuya penalty area a ball khallu nuin top corner a Vini hian apet lut moi hle hemi nu minute kwana Monaco hian goal nei vele thungin Denis Ceballos ati swala tangin Jordan Teze an Monaco ta na khunga Real Madrid hian an goalkeeper hovin an mani penalty area a ball anin pass kuala Denis Ceballos chasualin abula om Jordan Teze hian chiangzetin apet goal hemi nu minute somrian na Jude Bellingham mangin Real Madrid hian an goal rukna an khung velea Bellingham an goal a khung ma hian Kylian Mbappe an free kick petin Monaco ina walan siam apet khum zolova heta ball per kal zela hian Monaco in ball changin Real Madrid na taka counter theina rem chang an neya ma se an film khurlo tuarin Real Madrid hian an chuleta
Jude Bellingham hian goalkeeper apal tlang nuwa chiang zetin apet goal ta ani he match hian goal shot tum somli pakhat te meu amin nizana Champions League match kwa khela match khata goal shot atam ber na ania goal zona an pet ringot po tum som pathum te meu atling Real Madrid hian goal nga margin in hena an changa Real hian goal ruk aya tamdai khung thei tur khopin chance po an nei tha Monaco in goal tamjok an chua lova goal ruk chau chua chung hian an van nei hle ti thei ani he match hian Real Madrid rol thar mastan tuno atangkai hleya hun tir lama phe chuan player mo number ti ngam khopin alangsar ma se in khel arei tial tiala Vinicius Junior bok alangsara ani hian goal khat akhung ba ka assist tum ni anei tela on goal nen phei kha chuan goalie lai athok chuak ati thei Valverde point assist tum ni nein langsar vu chi lovin team tan atho hlok hle ti hian Champions League season kal meka league phase an khel zo nai ta a nizana inland team som pariat te hian match khat theu bak league phase a hian khel tur an nei to lova match riat khel tura match sari theu an khel ta ani zan ina team dang som pariat match ruk theu khelte inlanin an match sari na theu an khel vele anga zanin in khel tur te anin khel zwa team in el somthum paruk ten match khat theu chau khel tur an nei to don tundin hmona Arsenal hi Champions League ngam ber an nia match khel zongzonga chak 5 vek om chun niin team dang league phase 100% chak result nei thei an om to lova Arsenal le PSG hi goal khung tam ber ni bokin goal som ni ve an khung tling towa Arsenal hi goal chhuat tlem ber an ni mek goal ni chau an la chhuwa Arsenal hian Inter Milan le Bayern Munich laka goal khat ve an chhuwa hei ba khi chu an ma chhon team dang panga laka goal an chhuwa lova an clean sheet 5 vek an che that em awang hian goal difference po an nei tam bera an mani nei ber tu te Real Madrid le Bayern laka goal difference hi pasari lain an nei tam zo kani ti hian Arsenal hi table top 8 huanga anom don ti achiang towa direct run of 16 lut chiang to an ni kan soilan jok to ang khan Arsenal hian table pakhanna an ni lo point panina tal amoran bok don ti achianga top 2 mor bok tur an ni ti an ti chiang to league phase hian point in ang chin fel na tur hi goal difference ani awangin Arsenal hian pakhanna amoran bok don empty ala chiang lova ma se an khelma ba ka point khat lek po an hlo chuak ani chuan emo Bayern in point thum an hlo chuak zo lo ani chuan Arsenal hian pakhanna amoran bokang chuti khop chuan Arsenal chansi a thato ani tuna hian table Arsenal hian khelsaria point somni pakhat nein solid point nei om chun an nia panina Real Madrid hian khelsaria point som panga nein pathumna Bayern in khel ruga point som panga an neya palina Tottenham in khelsaria point som pali nein pangana PSG in khelsaria point som pathum an neya parungna Sporting le pasarina Manchester City te point khelsari ve khel toin point som pathum ve an neya pariatna Atalanta hian khel ruga tangin point som pathum an nei to bok tuna top 8 zinga hian panina atanga pariatna Real Madrid Bayern Tottenham PSG Sporting Manchester City le Atalanta te heng club pasari te hian top 8 huanga atop an khardonem ala chiang lo thunga ma se zan ina inlan tur te zinga din mun ti chiang thei an om ti ero hretel ta ila Real Madrid Bayern le Tottenham big hichu direct run of 16 lut zinga antel talawani point playoff tal khel turin an tling chiang towa tebula somni palina aya niama anom thei to lo chuwangin knockout round an lut chiang to relegate to hi team pani an oma Villarreal le Kairat Almaty tani in an ni tan hian engtikong ma in knockout round lu thei ani to lawani tuna an khelchina Champions League season kalmeka hian Mbappe an goal khung tam berin goal som pakhat akhung tlingta a Manchester City striker Erling Haaland le Galatasaray striker Victor Osimhen ten goal ruk ve khunga dotin an hnuaia hian goal nga khung Anthony Gordon Gabriel Martinelli le Harry Kane te an om bokani assist nei tamber hi Arsenal player thin Marcel player poimonita Aubameyang le Real Madrid forward Vinicius Junior tani in trumli ve assist an nei to zan ina Champions League season kalmek matchday sarina hi khelchun zom turania darsom pakhat le chanvea arwalin match ni an khel dona heta hian Karabakin Frankfurt mikhwalin Galatasaray in Atletico Madrid an mikhwalanga dar khat le chanvea arwalin match sari an khelang Atalanta in Athletic Club mikhwalin Bayern in Union Saint-Gilloise an mikhwal dona Chelsea in Pafos mikhwalin Juventus in Benfica an mikhwalanga Marcel Mola Liverpool lenglutin Newcastle in PSV an mikhwalanga Slavia Praha in Barcelona an mikhwal don bok
kan topic nung beratan transfer thuleng soita ila heta hian BBC na alor khoma Athletic intar langin Aston Villa chuan Crystal Palace atangin French striker kumsom ni parian mi mateta hilaglu andua andor donani Sky Sports intar langin Aston Villa hian Roma striker Tammy Abraham po hi an be sei meka Villa hian tlar malam ti chaktumin striker laglu antum leya chungzinga an enthaka chuan Tammy Abraham hi atelani English striker hi Roma player ania ma setuna hian Turkish club Besiktas tan lonin a khel mek Athletic intar langin Ajax chuan Manuel Ugarte kumsom ni palimi hi Manchester United atangin lona ho antum meka Ugarte hian United a hian be sei a phak che lo ti thei ania hei hi remchanga lak tumin Das club hian lona ho antum mek Mirror intar langin German club Borussia Dortmund kai hroi mek tu Niko Kovac hi Manchester United in manager ngetatana an enthak zinga atela ani baka hian England kai hroi tu Thomas Tuchel le Marcel kai hroi tu Roberto De Zerbi te hi United club ho tu ten team kai hroi tu ra manager nget atana an enthak zinga antel ni in atar langani Sky Sports intar langin Inter Milan chuan Aston Villa atangin Argentine goalkeeper kumsom thum pathum mi Emiliano Martinez hi laglu antum dona Martinez hian chawna thar ma chhon a hrelo tura ngai ni in nipui transfer kongka hon huna Inter Milan hian laglu antum doni in atar langani Talk Sport intar langin Bournemouth chuan an player poimo kumsom ni pariat mi Marco Senesi hi an hral phal lova tuna hian Chelsea Juventus le Barcelona ten Senesi hi laglu tumin an hel ni in tarlan ani Independent intar langin Fulham chuan Wolfsburg le Real Betis te elpuin Republic of Ireland forward kumsom ni pathum mi AZ Alkmaar Dutch club tana khelmek Troy Parrott hi laglu antum Talk Sport intar langin Coventry City kai hroi tu Frank Lampard hi Crystal Palace in Oliver Glasner thlakna tura an enthak zinga an be sei san zinga atela Frank Lampard hian English Premier League club kai hroi le theina rem chang anei don ni in alang ani baka hian Rayo Vallecano kai hroi tu Inigo Perez le Spanish club ve Getafe kai hroi tu Jose Bordalas te hi Crystal Palace in an enthak zinga an telbok The Sun intar langin Sunderland chuan DR Congo midfielder kumsom ni pakhat mi Noah Sadiki hi hral tumna an nei lova Manchester United in laglu antum ni in thu athang mek Mirror intar langin Everton chuan Sunderland atangin kumsom ni pangami French striker Wilson Isidore hi laglu andua engzadin nge an hral phalang ti chungchanga Everton hian Sunderland lam hi an dor don ani Sheffield Star intar langin Sheffield Wednesday player kumsom pasarimi English defender thang duang tak Isa Alao hi Chelsea in January thachunge hian laglu tumin tran an kho mek Ole khatichin khatun tumatana kan soi thei chu nileri photro se